right, it's okay, Lydia. That was you. That was you. Abu! Abu, this is no time to panic! Start panicking! It was recording you!